Echa All India Radio tano Dibrugarh. Yola puchi johola horo asoli ni etanichi Idu Mishmi ahola keji darkalambo. Buntale Techno alombo chi ando neoma mene chopai shaya ayu alambro me tando areo shada ne Prime Minister Narendra Modi me ona me chopai shaya alambro go video conferencing mane chichaga maho lagane. Echa me scheme mane yako alambro me abu Army, Navy done Air Force ma khijiga oda la kha. Ja 20 ati alambro machi member alambro me ona Maharashtra machi Pune atikone meeting jipagamba ma Union MSME Minister Narayan Rane me chicha bane Prime Minister Narendra Modi me hetane government me India eho ati shaba eho chipo tando joga jida la bakha. Union Information done Broadcasting Minister Anurag Thakur me ona Karnataka machi Dharwad atikone bu 26 naba National Youth Festival akhandoga machi ni chicha bane. Me alambro me a festival mana ahitogene ikisha yu alambro ahedo china la bakha. Ji 20 ati me a program akhanega ma 36 state done Union Territory ati machi 15,000 alo me alambro me giga bakha. Buni nao Itanagar chi Hollongi Airport mane Guwahati liba Flybig Airlines me lipagamba Arunachal Pradesh Chief Secretary Dharmendra me ayapa bakha. Chief Secretary me Guwahati bao eya imu alambro boarding pass ajupra hagane Civil Aviation Department gabane aya he tajuma ge wemaho Prime Minister Narendra Modi me latiga chama atiko shoma ma adine litijiga baoda laga kha. Bugi lima 1440 hajiga maho liuli nigacha la buge Flybig Airlines me inimu Itanagar Guwahati baga ligai bao kha. Exam chipo echala puchi ja 21 machi ni me Delhi machi Talkatora Indoor Stadium mane ugo chicha pao me alambro me exam jupa awa shada ne Prime Minister Narendra Modi me tweet mane lahe akha. Aha echala puchi ini machi ne buni liba Lower Siang District Dipa atikone ethnographic hoya ajuthu program akha bama Itanagar Dera Natung Government College BA Anthropology machi manga semester ma ajuthuya 38 me alambro me giga bakha. Ihu me Dipa tikochi Primary Health Center, PHC tamako, Karkolaun Government Secondary School, Deus Compound, edone Donyi Polo gengi epenga bu asibra li wa bakha. Si we si mi we done shaku taichi gapaga we plant mege Sergaon ADC Lobsang Setan ne Sergaon CO T Pension me buni West Kameng District Sergaon atikone ayopa haga bamaho a plant he Ledo Thungum me hetaneya NGO ge me jonegai bokha. Taichi apama a NGO he government me arupuga oda ne ADC me lai bakha. Libacha ani numa India machi imu emaprai me corona tama thai togai bada ne Union Health Minister Dr. Mansukh Mandaviya me lagane Prime Minister Narendra Modi me lanigama doctor lapage tama kodone kisa department mamachi imu me jongo khoahi bada naroga kha. India me buni Kerala machi Thiruvananthapuram atikone Sri Lanka he mau 310 run mane anegane series he 3-0 mane anega bakha. India me ehea mau 396 run hutega bama Sri Lanka me 29 over ma 73 run te hutegane eme out ga bachikha. Etanichi Idu Mishmi aho alimao nabai.